Céad lá tá sa bhliain. Trocha. Cén bhí a hagann tar éis bhí mórta. Bialsna. Animní tír san Europe. An Austrráid. Céir de éhan tú don bricfásta. Capra. Cáhfuil túr Pisa. Paris. Animní chundé a gúga ola. Condelicia. Cáhfuil coní ar éisc. Ar an talamh. Cé bhéh tíomh atá ar cearnóg. Sé. Cé bhéh cos atá ag madra. Sé. Cén blian é. Ní géad uchtaigh. Cé bhéh planéid atá sa Green Chorus. Bithe. Cén chundé na bhfuil bell ferste. Condú fáile. Cén dáta ar a bhfuil lápóric. An séú lá de bialsna. Cén áit in a bheicá scamel. Híos sa luch. Cén sport imríonn tú le cumán. Pell. Céir dí an tú sa linn snába agus sin an dám is múinteoir Emma. Conna sa bhíonn tú hééis sin. Ag craig It would be vision great. chuigh. Well, bhí sin go tá ag fanachtanis ar de scór ó Cuir. Cén scór a fuair tú meas tú? Beidir dóéig. Dóéig. Well, dúirt mé leat go bhfuil múinteoir Adam ag bór clór na Ginnery, múinteoir Adam atá gobar sa bhóscoil a gundé limní. Cuir an féidir an scór a fuair múinteoir Emma dom a dhéimhnú leverdal. Múinteoir Emma, ceapan tú go bhfuair tú dóéig is féidir mar rá leat go bhfuair tú chuig Beagnach ag an mór, Rockwood Trasan an seo go clór na Ginnery, coppla múinteoir eile ar chuig faointe comá ach tá tú ag sí an sin. Múinteoir Adam ag an mór, coppla duine an sin le chuig faointe an bhfuil tú sásta leis an scóir sin. Tá cósás de gur míle. Bhí tú cócógra go séideag ach tá tú ar an tíomh card in áit anna láidir ar clór na Ginnery. Múinteoir Emma, bhí tú tharbór chuig faointe cócóir go scurmágat. Slán. Slán!